Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Аҭамзаара шьҭаҳҵоит ҳдырраҭара ахьеиԥҟьаз азыҳәан. Уажәы ишәасҳәоит ҳдырраҭара атема: Тҟәарчал араион уаҵәтәи аԥеиԥш. Ҳастудиаҿы дыҟоуп Тҟәарчал араион ахада ҿыц Аида Чачхалиаԥҳа. Бзиала баабеит, Аида. Бзиара збаша, Елеонора, хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Ҳаҭамыз, бҳаргәамҵит даараӡа, аха атехника ҳанеиҵанархо ыҟоуп. Аха насыԥны иацаҳҵеит аефир. Раԥхьатәи сызҵаара абас иҟоуп, Аԥсны, иара Аԥсны анҭыҵгьы, аҳәса, шамахамзар, ираҭәаршьом анапхгара ҭыԥ. Ишԥарыдыркылеи Тҟәарчал араион аԥҳәыс араион дахьахадыргылаз? Уи издызкылаз дыҟоуп, издызымкылазгьы ыҟоуп, аха сара сгәаанагарала, аԥҳәыс аибашьра дцозар, аԥҳәыс Ԥсоу аидара даҵазар, аԥҳәыс араион ахагыларагьы лылшоит, азингьы лымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ус анакәха, иҭышәынтәаланы иҟоуп аҭагылазаашьа, аԥҳәыс напхгара ахьалҭо азыҳәан. Маи. Анаҩстәи сызҵаара абас иҟоуп. Бара акадртә зҵаарақәа рыӡбара бгәы ишԥаҭоу? Уаанӡа аус зуаз зегьы нбыжьуама, ибыԥсахуама, иарбан политикоу убри аганахь ибымоу, бышԥазнеиуеи, бхала ибыӡбуама, консультациақәа мҩаԥыбгома? Акадртә зҵаарақәа сара схала исыӡбоит. Сара хықәкыс исымаӡам абраҟа аус зуаз зегьы аамхны адәы иавасҵап ҳәа. Макьана аус зуеижьҭеи мызкы инацноуп иҵуа, зусура аанзыжьхьоу хҩык роуп, урҭ рахьтә ҩыџьа рхала ицеит, аӡәы нас араион ахада ихаҭыԥуаҩс иҟаз, нас иҭабуп ҳәа иаҳәаны днаскьаҳгеит, уи иаанагаӡом уи аус изуамызт ҳәа, аха нас сара убас исыӡбеит, нас, ахаҭыԥуаҩс даҽаӡәы дызгарц. Егьырҭ зегьы ирыдҵоуп макьана ашықәс нҵәаанӡа рнапынҵақәа анагӡара. Иара администрациаҿы аус зуа роума, егьырҭ аусбарҭақәа рҿы иҟоу роума, анапхгаҩцәа роума, ақыҭақәа рхадацәа роума, сара исымоуп аҭагылазаашьа урҭ русура зеиԥшроу збартә еиԥш, нас, агәаҭара, ааи, нас алкаақәа ҟасҵоит, нас изыхәҭоу ҳәа исыԥхьаӡо даансышьуеит, нас аус зымуа ҳәа исыԥхьаӡо, ҳәарада, дамсхуеит. Ибдыруама, Аҟәа инхо Тҟәарчал иалҵыз ауаа, аинформациа иҳарҭо ала, Аида Чачхалиаԥҳа аулафахәы зауны инхо, абиуџьет иаҵамӷьычуа аԥҳәыс ҳәа дыԥхьаӡоуп. Уи зегьы рзгьы ирҳәаӡом, ибасҳәарц исҭаху, абри ибымоу, ҳҳәап, астатус анагӡаразы баԥхьаҟа ишԥаббо аԥеиԥш, иахьа хәлаанӡа аус знапы иану ачынуаҩ иматериалтә бзазарагьы маншәалазароуп. Ну, сара амал сыхнахны ахаангьы сыҟаӡамызт, ари нахысгьы амал сашьҭаӡам. Иҭабуп ус исыхцәажәаз. Сара абиуџьет сацәӷьычӡом, абиуџьет мацара акәым, ахаангьы сымӷьычӡац, ари нахысгьы сӷьычран сыҟаӡам. Абиуџьет даҽаӡәгьы дацәӷьычыргьы ҟалаӡом, уи сара ахылаԥшра азызуеит. Нас иашоуп, ҳуалафахәы маҷуп, аха нас ҳҭаацәараҿы аус зуа ыҟоуп, иҵегьы урҭ, нас сыԥшәма иааиго, ҳаизеибарханы иҳазхартә ҳаҟоуп, еиҳау аҭынч ҳацәоуп, амал ҳашьҭаӡам. Агәырҩа шәымаӡам. Агәырҩа ҳамаӡам. Нас убри убыс, убри амаҷ бхалагӡаны, бенергиа Тҟәарчал араион аҭышәныртәалара, ашьҭыхра иазыбкырц базхиоума? Сенергиа есымша абри ауаажәлар усура иазкын, убри ауалафахәы шмаҷызгьы ахаангьы. Сгәы иаанагоит, ҳуалафахәгьы иацлап ҳәа, исымоу аенергиагьы азхоит аусура, уи азыҳәан зегь рыла ҳманшәалоуп. Тҟәарчал ақалақь, ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ ахҵоуп, аибашьраан иахҭнагаз, уи зыла иамбаз, иҟалап, аилкаара ицәуадаҩзаргьы, ҳара убас иҳаӡбеит, адырраҭара ҳанҽазыҟаҳҵоз, аибашьраантәи акадрқәа рыла иеибыҭоу анҵамҭак ателехәаԥшцәа идҳарбарц, баргьы ибахәаԥшырц Анатоли Шьониа иархив аҟоуп. Амра Џьынџьал-ԥҳа иазлырхиеит, иаҳдырбоит уажәы асиужет. Выпал снег. По-прежнему холодно. Естественно, забот у блокадного города прибавилось, а их совсем немало. Мы пройдёмся по городу и посмотрим, чем же живёт сегодня Ткварчели. Самое оживлённое место сегодня, конечно, городской рынок. Но, как видите, здесь продовольствия не очень много. В основном это непродовольственные товары. Люди стараются что-то продать, обменять потом уже на продукты. Как видите, в большом выборе мандарины, цитрусовые и, к счастью, мука, кукурузная мука. 60 рублей. Сколько стоит? 60 бухает. Мы его просим по 45, а он говорит 60. Где же взять эти деньги? Вы что-нибудь смогли купить? Вот сейчас продала накидки, купила кукурузы. Вот так. В квартире ничего не осталось целого. Двери, окна, веранда. Счастье моих детей, что они живые остались. Жена и дети остались целы. Всё остальное, всё полностью. Лишь бы люди живые были, это восстановится. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, иашаҵәҟьаны хәы змаӡам акадрқәа ҳрыхәаԥшит уажәы. Тҟәарчал иахҭнагаз рацәоуп, аибашьра еилгеит, ашықәсқәа ацара иаҿуп, зҽеибызҭаз араионқәа ыҟоуп, иаҳа нас еиӷьу. Бара бзыхҭыгәлеи иахьа ачынуаҩ иаҳасабала? Уадаҩрамзар џьаргьы акгьы ыҟаӡам. Ухы ахьынаурхалакгьы, зехьынџьара ауадаҩрақәа уԥылоит. Иаҳҳәап, иарбану еиҳарак? Асоциалтә ҭагылазаашьа, аекономика даара ишьақәҟьаны иҟоуп. Иуҳәар ауеит, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан Тҟәарчал ақалақь аҿы ааглыхратә наплакқәа еиҳа аус руан уажәы аасҭа ҳәа. Иахьа Тҟәарчал араион аҿы аус зуа ҳәа иҟоу афирма Тҟәарчал рацәа ҳәа изышьҭоу. Убриоума шәбиуџьет аԥара алазгало? Ҳара ҳабиуџьет иахьа ихазырҭәаауа ҳәа иҟоу. 10 шықәса раахысгьы, нас, абри афирма, Таифун Арӡынба дызхагылоу, абриоуп ҳара иахьанӡагьы ҳазго. Иаҳҳәап, ахатәы бизнес маҷқәа ирҿу ауаа ыҟаӡами? Ус иҟоу даара имаҷӡоуп, уи, урҭ абиуџьет иаларгалогьы рацәак акгьы ыҟаӡам. СССР ахаан, бзианы баргьы ибдыруеит, зегьы ирдыруеит, абри аӡы, нас, урысшәала источник рҳәоит, абри аӡхыҵхырҭақәа ауаа рахь рҽырхәшәтәуаз аҭыԥ ыҟан, наҟынтәигьы иаауан, ҳа ҳтәқәагьы рыԥсы ршьон. Абри иахьа аус аурур ауама? Ишԥаҟоу? Изтәыда, знапы ианыда? Еилыскааит азҵаара. Ҳәарада, урҭ аӡқәа даара хәы змам акы акәны иҟоуп. Уажәраанӡа ишышәҳәаз еиԥш, араҟа ргәабзиара шьақәыргыланы ицоз ауаа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәан. Абри сара иахьынӡаздыруа, иара аибашьра ашьҭахь аренда ҳасабла иман Омар Џьынџьал. Нас изышьақәмыргылеит азыҳәаны иара имхын ари, хәышықәса раԥхьа еиҭах аренда ҳасабла иҭан, сара уажә сахьнеиз излеилыскааз ала, Арлан Какәыбаа. Аха уи нахысгьы уаҟа акгьы ҟаҵаны иҟаӡам. Иара ахаҭа аус ауртә иҟаӡам иахьа, ус? Мап, иахьала ахаҭа аус ауртә иҟаӡам. Бгәы ишԥаанаго, убас еиԥш иҟоу, нас, обиектқәа аус дурур алшома? Ҳәарада, хымԥада аус дуртәуп. Аиҭашьақәыргылара ауеит, уи ҳара ҳабиуџьетгьы акы аланагалоит, ауаа днаԥхьалоит, ҳәарада, аус арутәуп. Дырҩегьых Тҟәарчал ақалақь аҿоума, араион аҿоума, абас аус зуруртә иҟоу иарбан ҭыԥқәоу? Тҟәарчал амал рацәаны иамоуп, иара аԥсабаратә малқәа, иаҳҳәап, доломит ҳәа иҟоу. Уи иауеит ацхра уалагар. Ҳрацәа даара ирацәоуп иҳамоу. Абри Тҟәарчал рацәа ҳәа иҟоу афирма анаҩсгьы, ҵыԥх аекономика аминистрра афирма Черноморские ресурсы ҳәа иахьӡуп, абарҭ аиқәшаҳаҭра нап аҵарҩит, аҩбатәи, афбатәи, аабатәи ашахтақәа ажәытә ишыҟаз еиԥш, адгьыл ицәыҵаланы, абас аус руртә еиԥш еиҭашьақәдыргыларц. Аха макьаназы ари апроект аҟаҵара иаҿуп, иара убри афирма еиҳабыс иамоу ааигәа иареи сареи аиԥылара ҳаман, иазлаиҳәо ала, ари апроект хыркәшахоит февраль мза азыҳәа, иааиуа ашықәс февраль мза азыҳәаны. Аха иара дацәшәоит ауадаҩрақәа изцәырҵыр ҳәа, избанзар, ишдыру еиԥш, уажәы арацәа ахә адунеи аҿы акаҳара иаҿуп азыҳәаны, макьана ишыҟало ҳаздырӡом уи аус. Аха иара хықәкыс имоуп, иазлазеиҭеиҳәаз ала, уи арацәа уажәазы ҳәа ацхра дзаламгаргьы, абри карбид кальци ҳәа иҟоу, иара уи злырхуа, иахьӡузеи, известняк ҳара ҳақалақь аҿы иҟоуп. Убри ацхра далаганы, нас уи ҳәарада аекологцәа азин ирҭароуп, нас, ааи, нас атәыланапхгара ҳара зегь ҳаиқәшаҳаҭны, ари иалшон иҟазар, иара нас аекологиа иаԥырхагамзар, иахьынӡаздыруа уи аԥырхага анаҭаӡом, азауад иргыларц иҭахуп, иара убра Тҟәарчал 200-ҩык рҟынӡа аусуцәа аус руа иҟасҵоит ҳәа ус аицәажәара ҳаман. Абри Кәахоратәи ацитрус совхоз ҳәа изҿу уи аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Кәахоратәи ацитрус совхоз. Абри аибашьра ашьҭахь, сара иахьынӡаздыруа, иаҵанакуан 380 гектар инареиҳаны. Иахьа иаанханы иҟоуп абри аус здыргыло, ашәыр зыхьҿырхуа, аҵлақәа зықәгылоу 42 гектар. Ашәҟәы ианыхуа иааиуан ҵыԥх иалагӡаны 98 гектар акы иаԥсаӡам ҳәа, нас ашәҟәы ианырхит. Иара адгьылқәа ыҟоуп, ҳәарада, аха ашәыр зҿало, зҿырхуа аҵлақәа ыҟаӡам. Абри 42 гектар рҿы 38 нызқь шьапы ацитрустә ҵлақәа еиҭаҳауп. Иара абиуџьет ахь иҳанаҭо абри Кәахоратәи ацитрустә нхамҩа ҳәа иҟоу 200 нызқь мааҭ заҵәык роуп. Адгьыл азыҳәан ашәахтә ршәоит, нас егьырҭ ашәахтәқәа 200 нызқь мааҭ заҵәык. Сара исыԥхьаӡан, уажәы 28 нызқь шьапы ахьықәгылоу рҟынтәи, нас, математикаҿ уиаҟара сыӷәӷәамзаргьы, 200 нызқь мааҭ ахьҳарҭо иалҵуеит ҵла шьапык аҟынтәи ҳара ҳабиуџьет иауа 7 мааҭ заҵәык роуп. Иҟаҵатәуи? Сара сгәанала, ус инымхарц азыҳәан. Ус инымхарц азыҳәан, сара сгәанала, абри убраҟа аус зуа аҷкәынцәа еиҭахәаԥшыроуп, русушьа ҳахәаԥшыроуп. Ари аренда ҳасабла ираҳҭома, даҽакала 200 мааҭ, 200 нызқь мааҭ ҳбиуџьет иаларгало, ари еиԥш, имаҷуп ҳәа ибыԥхьаӡоит. Даараӡа имаҷуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас сара убас еиԥш планс исымоуп, абыржәы инвестициатә проектқәа ҳәа иҟаларан иҟоу, иааиуа ашықәса азыҳәаны, иара убра Кахоратәи ацитрустә совхоз ахьыҟоу иуникалтәу ҭыԥуп ҳәа иԥхьаӡоуп иара, иара ацитрус аарыхра азыҳәан. Убри аҟынтә урҭ адгьылқәа нас иҭацәны иаанхаз, иаҳзымыхьчаз. Сара исзеилкааӡом, нас, абраҟа аус анууа, избан узахылымԥшыр акәу, егьи, нас аҵлақәа жәызар, нас урҭ рхаҭыԥан аҿыц еиҭаҳатәымзи? Исыздырӡом ус изыҟалаз. Убри аҟынтәи абри апроектқәа нас иҟаларан иҟоу рҟынтәи исҭахуп убра 100 гектарк рҟынӡа акәзаргьы ҿыцны ацитрус шәырқәа реиҭаҳалагарц. Абас сазҵаарц сҭахуп, иаҳҳәап, абри Урыстәыла ацхыраара ҟанаҵар, шәара шәраион аԥара арҭар зегь раԥхьаӡа иргыланы, бара убарҭ аԥарақәа бышьҭырц абабҭаху? Зегь раԥхьаӡа иргыланы ишьақәыргылатәуп ҳахәышәтәырҭа. Ахәышәтәырҭа ҳамаӡам иахьа Тҟәарчал. Уи азыҳәангьы асиужет ҳамоуп, бажәа саԥыҩлоит, саҭамыз, ус акәымкәа, уи асоциалтә проектқәа ракәымкәа, иаҳҳәап, ауаа аусурҭа аҭыԥ рызҭаша. Еилыскааит. Иарбан проекту иҟабҵарц ибҭахыз? Ну, сара саннеи инаркны абри анапхгаҩцәа зегьы еизызган ирасҳәеит, шәидеиақәа ҳадыжәгал, иахьа иаанкыланы иҟоу ҳнаплакқәа зегьы аусура иалагартә азыҳәан шәидеиақәа ҳадыжәгал ҳәа дҵаны рҿаԥхьа иқәсыргылеит. Идеиақәа ҳадызгалаз иҟоу макьана аӡәы иоуп, Зауад Зариа адиректор. Идеиақәа имоуп хԥа-ԥшьба рҟынӡа, уи нас економика аминистррахь инаҳгоит, аидеиақәа цәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Нас схатәы ус аазыртырц зҭаху, абизнес маҷ иалагарц зҭаху, урҭгьы алаҳәара ҟаҳҵеит. Нас иара ақыҭақәа рҿы, Иашоуп, ақыҭақәа рҿгьы арахә рааӡома, аферма маҷқәа. Аферма маҷқәа, нас Уақәым ақыҭаҿы абри аӡиас ицоит, Уақәым убра абӷанҷ ҭугартә иҟоуп, нас уигьы аекологцәа ақәшаҳаҭны иҟалозар, убраҟагьы абӷанҷ ҭаҳгартә еиԥш, убри еиԥш гәазыҳәара змоу ыҟоуп, нас уи нас аекологцәа мап ҳцәырымкуазар. Ауаҩы иоур алшома нас алшара, аидеиа имазар, ҭелла хыхь арахь џьара дамыскәа, араион анапхгара шәахь инаганы? Ҭелла уажәы џьаргьы иҳасӡом, ҳара аҳәынҭқарра ахада ҳагәра игоит. Аҳәынҭқарра ахада иахь иныҟәаӡом, ҳара ҳахь иааиуеит, ридеиақәа ҳадыргалоит, иара ус апроблема рымазаргьы, ҳара ҳҿы иааиуеит, нас уи аҳәынҭқарра ахада иахь еиҭагатәызар, мамзар даҽа џьара еиҭагатәызар, уи, Ну, ҳара ҳтәылаҿы нас аҭагылазаашьа ус иҟоуп, иара абизнес уалагозаргьы, акредит уҭахызаргьы, зегьы абӷа умазароуп, убри асистема ацәцара аҭахуп, хымԥада. Ҳәарада, ҳәарада, араҟа зегьы рзинқәа иҟаразароуп, уалаҭахыла уи ҳаҟәыҵуеит. Уажәы ҳахәаԥшып иахьатәи Тҟәарчал асиужет. Асовет аамҭазы иргылаз ақалақь Тҟәарчал акыр аҿиара змаз ааглыхратә қалақьын. Усҟантәи аамҭазы анџьныр, арацәаҵх, еиуеиԥшым аусқәа рнапы рылакыз аусзуҩцәа рзанааҭқәа ара акыр аԥыжәара рыман. Тҟәарчал инхоз ауааԥсыра ракәзар, урҭ аибашьраанӡатәи ашықәсқәа раан рхыԥхьаӡара 20 нызқьҩык иреиҳан, анаҩс иалагеит аибашьра. Аӡәырҩы ақалақь ауааԥсыра ҭахеит, иара аибашьра ашьҭахь реиҳараҩыкгьы ақалақь аанрыжьит. Убас 2008 шықәса азы ақалақь аҿы инхоз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 5000-ҩык рҟынӡа инаӡон, иахьа уи еиҳагьы еиҵоуп, 4000-ҩык иреиҳам. Изыхҟьаз ауаа аусурҭа анырмоу, рыхныҟәгара аныцәгьаха, рыҩнқәа ааныжьны ақалақь иалҵит. Иазгәаҭатәуп иахьа ақалақь аҿы абиуџьеттә еиҿкаарақәа рҟны аус зуа рыда уи ауааԥсыра реиҳараҩык усурҭада ишыҟоу. Избанзар, ара анкьа азауадқәа, еиуеиԥшым анаплакқәа ыҟазгьы, иахьа акагьы аус ауӡом. Абиуџьет аԥара алазгало анаплакы Тҟәарчал рацәа заҵәык ауп уҳәар алшоит. Уи иахҟьаны ақалақь аҟны инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есышықәса имаҷхоит. Инханы иҟоу ауааԥсыра рхы зланыҟәыргои ҳәа азҵаара ықәгылоит жәаҳәарада. Ара ауаа Урыстәылатәи атәанчахәы, абиуџьет аҟны аус зуа ироуа ауалафахәы, насгьы аргыларақәа рҿы ирзыршәо аԥарала инхоит. Егьырҭ зегьы дара акы аадымрыхозар, даҽа хныҟәгашьак рымаӡам. Аргылара атәы ҳҳәозар, иахьа реиҭашьақәыргылара иаҿуп акультура ахан, актәи абжьаратә школ, ахәыҷбаҳча, аспорттә гәабзиара ачаԥарҭатә зал, урҭ аусурақәа декабр азы ихыркәшахоит. Егьырҭ аусбарҭақәа ракәзар, зегьы аиҭашьақәыргылара рҭахуп уҳәар алшоит. Ахәышәтәырҭа, аџьармыкьа, ашколқәа, зыӡбахә уҳәалак зегьы аиҭашьақәыргылара рҭахуп, аха убри аан ара идыргылоз аӡсарҭа акәзар, уигь макьана ԥхьаҟатәи алахьынҵа ӡбам, избанзар иҟоуп раԥхьаӡа иргыланы иаарласны иҟаҵатәу аусқәа. Ақалақь ахадараҿы излаҳарҳәаз ала, дара акыр ргәыӷрақәа адырҳәалоит иахьа аус зуа Тҟәарчалтәи агәыҳалалратә коллеџь. Уигьы аиҭашьақәыргылара шаҭахугьы, иара акзаҵәык ауп ақалақь аҿы макьаназ аҿар аанызкыло ҳәа иҟоу. Ақалақь уналсыр, иумбар залшом даара ишгәыгәҭажьу, аха ара инхо ауаа анапхгара ҿыц ргәыӷрақәа зегьы рыдырҳәалоит. Ну, чтоб люди работали, чтоб работа была, ну, чтоб законы восстановились, чтоб беспредела не было. Анкьа ақалақь шыҟаз еиԥш азауадқәа реиҭарҿиара, аҿар адыԥхьалара, сықалақь аҟны сыхшара абра инхозарц, аусутә ҭыԥқәа роуны ԥхьаҟа ақалақь ҿиарц, Тҟәарчал ажәытәан ишыҟаз еиԥш, иахьагьы уаҵәгьы уаҵәашьҭахьгьы ҟаларц азыҳәан абас агәыӷрақәагь ҳамоуп. Ажәакала, 20 шықәса ирылагӡаны Тҟәарчал ԥхьаҟа шьаҿак ҟанаҵеит ҳәа узҳәом, уи анапхгара ҿыц ирзаанхеит уаҩ дызмыргәырӷьаша аҭагылазаашьа. Амра Џьынџьалԥҳа, Артур Каландиа, адырраҭара «Аҳәатәы». Аида бхаҵкы, азҵаара бысҭоит. Ара асиужет аҿгьы иаҳбеит, шәара шәхәышәтәырҭа нас ауаҩы игәабзиара еиқәшәазароуп, усуми, дахьнеиуа имазароуп. Абри аҭагылазаашьа ас ишыҟаз, избан шәраион аҿы изыӡбахеи, ирлас-ырласны зыӡбахә ҳҳәо аӡҭачы аргылара? Уи шәара араионтә еизара шәымеида ирыӡбыма, мамзаргьы ишԥаҟаз, абас изыҟалеи аҭагылазаашьа? Уи ҳара аӡәгьы даҳмазҵааӡеит. Иаахҵәаны иуҳәозар, аӡәымзар аӡәы даҳмазҵааӡеит, убас ирыӡбеит, нас, уанӡатәи иҟаз аиҳабыра. Иара аӡҭачы иабаргәузеи уи аҭагылазаашьа аҭышәынтәалазар? Иара нашәыгӡома? Иахьатәи ала, са сызлахәаԥшуа ала, нас, аԥара рацәаны иҳаур, ҳәарада, изыҟаҳамҵои? Аха аԥара ыҟамкәа, уажәы ахәышәтәырҭа ааныжьны, абасеин ахыркәшара иашоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Нас ус анакәха, зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәышәтәырҭа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәышәтәырҭа еиҭашьақәҳаргылароуп. Уи анаҩсан агәаран иқәгылои? Уи анаҩсан, зегьы ибзиаӡаны рдыруеит Тҟәарчал ҳӡы, аӡы иаҳажәуа ахаҭабзиара шҽеим. Нас уи ҵыԥх иҟалаз ачымазара зегьы ижәдыруоуп. Абри апроблема ԥыхӡам. Избанзар, иахьа аӡы ахьҳауа, абри акомплекс зегьы аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟоуп. Иахьа арезервуарқәа аус руӡом, абри изладрыцқьо ҳәа иҟоу афильтрқәа акгьы аус руӡом, аӡы ишиашоу атрубақәа ирҭаланы ҳаҩныҟа иааиуеит. Акызаҵәык иҟаҳҵо ахлор аҳҭоит. Аха уи уиаҟара еффект аиуӡом, избанзар, ақәа уцыԥхьаӡа аӡы хәашьны иаауеит. Ажәакала, ари апроблема ӡбатәуп, уигьы аԥара рацәаны изықәхарџьтәу обиектуп. Ишәарҳәои аиҳабыра, абри аԥара аганахьала шәгәыӷрақәа шԥаҟоу? Аиҳабыра адгылара ҳарҭоит, ҳәарада, нас урҭ рыбӷа ҳамамкәа ҳара ҳхатәы мчқәа рыла акгьы ҳзыҟаҵаӡом, убри ахәышәтәырҭоума, абыржәраанӡа сызҿыз аӡеихшарҭа аҭыԥоума, насгьы сара иахьынӡаздыруа ҳџьармыкьа, даараӡа аҭагылазаашьа убра аибашьраангьы ижәбеит, уажәыгьы ишыҟоу жәбоит, абри убра Анатоли Шониа ирепортаж аҿы иҳәеит, иахьеилашуа абыржәгьы убасоуп ишыҟоу, иахьа ауаа ахьнеиуа аҭыԥ ҳәа иҟоу аџьармыкьоуп. Абри насгьы иара араион ақыҭақәа рҟынтәигьы арахь ауаа аауеит, аҭира азыҳәан. Исҳәаз еиԥш, аха аџьармыкьа аҭагылазаашьа даараӡа Аџьармыкьа аҳәынҭқарра иатәызароума? Аҳәынҭқарра иатәуп. Бақәшаҳаҭума, иаҳҳәап, ахатәы џьармыкьаны иҟалар? Са сақәшаҳаҭӡам, избанзар ари аҳәынҭқарратәуп, уи абиуџьетгьы акы аланагалоит, азыҳәан сара иҳәынҭқарратәны иҟазар сҭахуп. Аҟәатәи аџьармыкьагьы аҳәынҭқарратә ахьӡуп, аха зегь акоуп, абри аӡәы иҳәашьала уаанӡа аспекулиантцәа рыхьӡын, уажәы абизнесуаа рыхьӡуп, анхаҩы днеины днықәгылан иахьа иҭиуа аҭыԥ ыҟаӡам, аҭыԥқәа зегьы нкылоуп. Ну, Аҟәа рус сыздыруам, Аҟәа ртәы, аха ҳара ҳҿы ус иҟаӡам, дасу иара иааирыхыз, иара дааины иҭиртә еиԥш. Убри алшара шәзыҟаҵома, ҳҳәап? Уажәыгьы ирымоуп уи еиԥш аҭагылазаашьа, ҿыцны еиҭашьақәыргыланы иҟалозар, ҳәарада, ари ауаа рзыҳәаноуп изыҟаҳҵо. Еилыскааит. Ауаҩы ҭынч, нас, дынхарц азыҳәан зегь раԥхьаӡа иргылан аӡатәы бҳәеит, алашара, нас абас еиԥш иҟоу, Исҳәоит уажәы, алашара азыҳәан, нас, абри сара илас-иласны исаҳауеит, Аҟәа ирласны алашара лассы-лассы ицәоит ҳәа. Уи азыҳәаны ҳашыртә ҳаҟаӡам, аха иара абри амчхара маҷуп, џьара-џьара алашара амчхара маҷуп, убри, нас, иажәызар акәхап, иара. Уи алашарала шәеиԥхьаӡом. Ус ҳаиԥхьаӡом, аха алашара ҳамоуп. Ахәыҷбаҳчақәа, ашколқәа рҭагылазаашьа шԥаҟоу? Иара убас сазҵаарц сҭахуп, арҵаҩцәа рзымхара ыҟоума? Рулафахәы зеиԥшрои, брыцхраарц шԥабылшо арҵаҩцәа? Еилыскааит. Ну, араион аҿы иааидкыланы иҳамоуп абжьаратә школқәа 16. Урҭ рахьтә аԥсуа школқәа ҳәа иҳамоу хәба роуп, аԥсуа-аурыс сектор ахь иҟоу школк акоуп, егьырҭ аурыс школқәа ҳәа иԥхьаӡоуп. Иԥхьаӡоуп зысҳәо, абри ақыҭақәа рҿы иҟоу ашколқәа аурыс школқәа ҳәа ҳрышьҭоуп, аха сара иахьынӡаздыруа, сгәаанагара злаҟоу ала, уаҟа урыс школ наӡаны ҳәа урҭ макьана иҟаӡам. Ахәыҷбаҳчақәа ҳамоуп ҩба араион аҿы, акы ақалақь аҿы, акы Оқәым ақыҭаны. Уажәы даҽа хәыҷбаҳчак еиҭашьақәыргыланы ихдыркәшоит абыржәы ашықәс нҵәаанӡа, нас даҽа хәыҷбаҳчакгьы ҳауеит ақалақь аҿы. Арҵаҩцәа акадртәқәа, иҟоуп арҵаҩцәа ахьзымхо, нас аԥсуа бызшәа зҭиуа, аурыс бызшәа зҭиуа, аха ари ала акадртә проблема ӡбуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом, избанзар иҟоуп ашколқәа, специалистцәам аус ахьыруа, нас, Дара ирзанааҭымкәа? Дара ирзанааҭымкәа аус ахьыруа, насгьы ашкол иалганы инеиз, нас, акадрқәа рзымхара иахҟьаны, ашкол иалганы, ибзианы ашкол анаҵара зҵоз дахьаладыргаз, нас, ақыҭа школқәа рҿы уи еиԥшгьы иҟоуп, убри аҟынтәи ҳара иҳазҳәаӡом акадрқәа рпроблема ӡбоуп ҳәа, ҳәарада, акадрқәа зхаӡом. Аулафахәы заҟарои бжьаратәла арҵаҩы шәахьча иауа? Нас абри шаҟа сааҭ имоу аҟара. Зехьынџьара еиԥш. Зехьынџьара еиԥш убас иоуп. Даҽазнык сеиҭазыхынҳәырц сҭахуп хыхь бызлацәажәоз. Ҳара урыс школқәоуп ҳәа ҳрышьҭоуп, аха иаурыс школӡам бҳәеит. Избан, изакә школқәа? Аԥсны. Ишәасҳәоит уажәы. Нас абри Тҟәарчал араион иадырҵаз ақыҭақәа Гала иаҵанакуаз аа-қыҭак ыҟоуп. Сара араион аизара аиҳабыс саныҟаз, ирлас-ырласны адепутатцәа сыцны саҭаауан арҭ ашколқәа рҿы. Нас ахәыҷы аурысшәа изымҳәозар, иҟоуп арҵаҩцәа аурысшәа цқьа иззымҳәо. Нас убарҭ урысшәала аҵара рҵоит ҳәа сара агәра згаӡом. Қырҭшәала ирҵома? Акәхап. Ари даараӡа иуадаҩу ҭагылазаашьоуп, аиааирагьы мариамзар акәхап. Ари ҳара ҳхала ҳзиааиӡом, ҳхы ззаҳжьои? Ҳзеибажьои? Ари иӡбатәу проблемоуп. Абарҭ ашықәс ҿыц инаркны, иара убри ақыҭақәа рҿы инхо ауааԥсыра рыстатус ӡбахоит, усуми? Нас убри нахыс абарҭ апроблемақәагьы рыӡбара ҳалагароуп. Абри 20 шықәса раахыс ҳаибажьо, ҳаибажьо, ҳаибажьо ҳааиуеит. Нас абри ашколқәа ирылгаз, Ҳара ҳҵараиурҭақәа ирҭамлозар. Ну, иҟоуп иҭало, нас, уи зынӡа иҭалом ҳәа сҳәаӡом, аха даараӡа имаҷуп. Рхы бахәо? Рхы бахәо. Егры нырцәҟа ихами, уахьуми ицаны аҵарақәа иахьырҭало. Нас урысшәала аҵара рҵазар, уахь ицаны иҭало. Аида, нас аҭагылазаашьа аҳәынҭқарра аҩныҵҟа абас ианыҟоу, абри аҳәынҭқарра иаӡбарами? Иаӡбарами, иаӡбароуп. Ари даҽаӡәы дааны имыӡбозар Даҽаӡәы дааны изыӡбаӡом, ари зыӡбаша аҵара Ихьанҭоуп аминистр, амала. Даараӡа ихьанҭоуп, ҳәарада, уи мышкала узыӡбаӡом. Мышкала узыӡбаӡом. Аха иӡбатәуп. Аида, ишсыҵарҳәо ала, ҳаефир инхаз аамҭа рацәам, аха сазҵаарц сҭахуп акультуратә ԥсҭазаара. Ажурналист, уа шәара шәкультуратә хан дыҟан, атеатр аусзуҩцәагьы дрыҿцәажәон, аха акультура аминистр данаҳзааиуа азыҳәан иаҳҵәахит асиужет, аха сазҵаарц сҭахуп иара абарҭ ашықәсқәа, ҳара ҳакәашаратә ансамбльқәа, мамзаргьы ҳтеатрқәа, шәара шәраион Иалахәӡамызт. Ӡәыр днеихьоума аконцерт шәдырбарц, аспектакль шәдырбарц? Арсынтәи. Арсынтәи аспектакль ҳдырбарц инеихьоу ҳәа сгәалашәом. Ус, нас, абри аус, аныҳәақәа аныҟоу, егьи уи ирацәаҩны, нас, Мап, ус акәымкәа. Ус, нас, ирлас-ырласны аӡәгьы днеины ҳәа сгәалашәом. Шәкультуратә хан нагӡома? Культуратә хан уажәы аремонт хыркәшахоит, дҵаны изларымоу ала, ашықәс нҵәаанӡа ихдыркәшароуп. Аха араҟа аремонт ахьыҟарҵо актәи аихагылаҿы заҵәык ауп, нас аҩбатәи аетаж, нас уахьхало абарҭ амардуанқәагьы. Уахьахәаԥшуа ибзианы иҟаҵоуп, иԥшӡаӡа иҟаҵоушәа убоит, ахаҭабзиара шыҟоу уи нас аамҭа иаҳнарбап, нас ибзианы еиҭашьақәыргылоуп ҳәа уҳәар ауеит. Акультуратә хан абыржәы еиҭашьақәыргылан ианыҟала, ҳара иҳамоуп акәашаратә ансамбль, ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Амцабз», жәлар рартист Родион Бигәаа анапхгара ззиуа, абри ҩба ашықәса раԥхьа еиҭашьақәиргылеит. Уи аибашьра ашьҭахь Владислав Арӡынба дҳацхраан, абри иаԥиҵеит иара, убри Абигәаа иҳаман 10 шықәсаҟа, нас иаԥҟьаны иҟан, ҩышықәса раԥхьа еиҭашьақәҳаргылан, иахьа удыргәырӷьартә иҟоуп абарҭ ахәыҷқәа, аҵыхәтәантәи аамҭазы аконкурсқәа Аԥсны имҩаԥыргоит, зехьынџьара актәи аҭыԥқәа ааныркылоит. Уи адагьы, абри сара исҭахуп Тҟәарчал ахьӡ зҳәо аколлективқәа аԥаҳҵарц, ааи. Сара бзиа избаӡом абри аҵахара. Бзиа избоит есымша актәи аҭыԥ. Аԥхьагылара. Ааи, ааи. Убри аҟынтәи абарҭ аколлективқәа роума, иара аспорт аганахь иҳамоу агәыԥқәа роума, ацхыраара рысҭалоит иахьынӡасылшо, аԥхьагылара рымазарц азыҳәан. Сазҵаар ҟалома, шәара шәтеатр, Шәарах Ԥачлиа ихьӡ зху, убри хыбрас иамои? Урҭ ыҟоуп, Иабаҭеиу? Акультуратә хан аҩныҵҟа иҟоуп. Уа инхома? Ааи, ааи, ҳәарада. Аспорт аҿиара аганахь шәеихьӡарақәа шԥаҟоу, Тҟәарчал араион? Аспорт аҿы ахәыҷқәа даара бзиа ирбоит аспорт. Еиҳараӡак ҳрылаҽхәартә иҟоуп ақәԥаҩцәа хәыҷқәа, уажәы ааигәа амҩа иқәысҵеит Ставропольҟа, амза 12-нӡа убраҟа атурнир мҩаԥысуеит, ҩыџьа хәыҷқәа Тҟәарчалнтәи иҳашьҭит, аԥхьагылара рыман иаап ҳәа сгәыӷуеит. Егьыс абыржәы ихдыркәшоит абри аспорттә зал аиҭашьақәыргылара изҿу, абыржәы лассы ихыркәшахоит. Убраҟа убас исыӡбеит, абри ахәыҷтәы спорт школа адагьы аиҳабыратә гәыԥқәагьы, нас абри адәаҿы иҟоу аҿар убрахь иадҳаԥхьаларц азыҳәан, нас сбиуџьет даара ишмаҷугьы, убраҟа аштатқәа алаҳгалеит, аҿар рзыҳәаны аспорт хкқәа убраҟа имҩаԥыргаларц, убраҟа раамҭа рхыргаларц, иара аспорт школи, иара абри аспорт зали џьарак иҟалоит, аха нас аграфик азԥаҳҵәоит, аҿар Тҟәарчал иахьа агәаҳәара змоу зегьы убра инеиртә еиԥш убас иҟаҳҵоит. Аида, иҭабуп ҳәа басҳәарц сҭахуп, Тҟәарчалынтәи бахьаҳзааз, иахьатәи ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟабҵаз, ирацәоуп, хымԥада, иҵегьы ибаҳҭарц иаҳҭаху аҳәатәы ҳамоуп, аҳәатәы даараӡа ирацәоуп, аха зегь зныкала иузҳәом. Аус злоу, ҳазлацәажәо аҟынтәи хәҭак акәзаргьы, ирласны иҟалартә, еиуеиԥшым аиҿкаарақәа ауаа усурҭала еиқәшәаны иҟалар, хымԥада, нас аԥсҭазаара ҭышәынтәалоуп. Аилашра иалагоит, ааи, ҳәарада. Ақәҿиарақәа бзеиӷьасшьар сҭахуп, даҽазныкгьы аҭамзаара шьҭасҵоит, ҳара зегь ҳахьӡала, ҳаефир уаха иахьеиԥҟьаз, ҭабуп даҽазныкгьы. Шәысхаҭабуи, шәаргьы иҭабуп, Тҟәарчал арахь схы нарханы ҩажәак сҳәар азин сымоума? Тҟәарчалаа, зегьы-зегь бзиахоит. Иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара аҳәатәы, уаха ҳара дсасны даҳҭан Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа, аҭамзаара шьҭаҳҵоит уаха ианаамҭамыз аефир ахь ҳахьызҭымҵыз. Абзиараз, шәахәаԥшла ԥшьашала аҳәатәы.